And I'll rely on your translation. Yes, to start, Giorgio, please. Yes, it's live, Azaf. Thank you. Grazie. Okay. You're welcome. Very nice to see everyone. To gather again every week, yes, and reinforce our work. Let's do our best to do the same today. And as Chris said, the topic today will be daydreaming, which is very nicely expressed in Italian, dreaming with open eyes. It's not the same in English, but it's a very good, as a title, Giorgio, it's a very good start. È un piacere vedervi tutti, è bello vedervi con cadenza settimanale, bisettimanale, e è interessante anche notare che daydreaming in inglese è un'associazione non proprio correlata con l'italiano, che è una sua definizione, sogno ad occhi aperti. But that's what it is, isn't it? And we are going to use or rely on this image today that literally shows dreaming with open eyes, daydreaming. E oggi ci affacceremo a questa immagine che è proprio un'immagine con gli occhi aperti, quindi è proprio un sogno ad occhi aperti. This teaching divides the functions of the human being in different ways. This is one division, divided into 4, based on their location on the physical body. E questo insegnamento ha un modo di dividere l'essere umano, per esempio, in 4 parti, basate sulla localizzazione nel corpo fisico. And as you can see, the center of gravity of the intellectual center is in the head, you know, what science calls our brain. Per esempio, come possiamo vedere, il centro intellettuale, il centro di gravità è nella testa, nel cervello, quello che la scienza chiama cervello. And so when we look at this, we are looking at the symbolic functioning. Of course, none of us have a physical wheel under our skull, but we are looking at one symbolic functioning of our intellectual center. E quando guardiamo questa immagine notiamo proprio associata con la parte del cervello, ovviamente un'immagine simbolica, quindi andremo a vedere questa immagine nel dettaglio. Paolo, I just remember that a few years ago you used to have a parrot flying around, right? I assume that you lost him, huh? Mi ricordo, Paolo, che avevi un uccellino qualche anno fa. He flew away. Just like that, and never came back. I was training him for to be like not in a cage. So I made few experiments, like and he always came back. Then at a certain point, once he found another bird, he followed the other bird, and I think he get lost. Can you translate what you said? Yes, or maybe he found the love. We don't know. Praticamente sì, più o meno un anno fa presi un pappagallo e stavo cercando di addestrarlo senza gabbia, quindi praticamente era libero, e quindi durante questi incontri stava più o meno qua, insomma, girava attorno e stavo cercando di addestrarlo fuori a farlo, no, come dire, tornare. E per 2 o 3 volte andò bene, insomma, tornava sempre, io mi muovevo, lui stava vicino a me, insomma, senza problemi. E un giorno trovò un altro uccello, seguì l'altro uccello e scomparve insieme a quell'altro uccello. Così è perso, ha trovato l'amore. Paolo, I ask because I've also raised parrots at different times in my life. Did you notice, Paolo, that your parrot was never in imagination, was never daydreaming? Did you notice that whenever you entered a room,
he was there looking at you. You never woke him up. Ah, there you are. Sorry, I was in my mind. Did you notice that quality in him? Let's translate the question. E anche Asaf ha avuto degli uccellini nella sua vita e ha chiesto a Paolo se ha notato che gli uccellini, anche quando vola, quando si appoggia nella gabbia, non sono mai in immaginazione, sono sempre lì, presenti nel momento. Yes, yes. Sì, sicuramente non mi è mai capitato di... It never happened that I entered in the room and he was... Never. Non mi è mai capitato di entrare in casa e trovarlo come spesso magari troviamo noi stessi o altri esseri umani. I mention all this because this is because parrots do not have intellectual centers. You see, they're not three-brained beings. And so they do not have the capacity, they do not have neither the power, Giorgio, nor the weaknesses of the intellectual center. E ha nominato questa cosa perché gli uccelli non hanno il centro intellettuale e quindi hanno soltanto 3 centri. E sorry, Asaf, I mentioned that they have 3 centers. So they don't have the intellectual center, so they're not three-brained beings. Let's translate that much. Sorry for the confusion. No, thank you. Quindi non hanno il centro intellettuale, quindi non sono come noi esseri a 3 cervelli. And what it means is that they don't have the abilities and also the weaknesses of the intellectual capacity. E quindi non avranno nemmeno le capacità e le capacità del pensiero, delle funzioni intellettive. Or the weaknesses of the thinking function. I don't know the meaning. Come si dice weakness? Ah, debolezza. Sì. Grazie. E nemmeno la debolezza del centro intellettuale. Because anytime I give you a power, anytime you are given a power, Giorgio, anytime you're given an ability, it gives you a power and also a weakness. Each of these centers has a potential and also has a weakness. E quindi ogni centro ha la sua debolezza associata anche a una sua capacità. I mentioned this at the start because if you didn't have an intellectual center, daydreaming would not be a problem for you. But of course, you would also be, well, you would lack many, many possibilities along with that. You see what I mean? So having an intellectual center opens possibilities, but at the same time causes daydreaming, as we will see today. E seguendo quindi il ragionamento, anche il fatto che abbiamo un cervello è qualcosa che ci dà sì le capacità del pensiero, di ragionare e così via, ma anche la debolezza del sognare ad occhi aperti. Quindi è una buona opportunità. This image is from a 15th century illuminated manuscript in Utrecht, Flemish, let's say, Belgium, Netherlands area. E questa immagine appartiene a un manoscritto illuminato del XV secolo avanti Cristo. Mark this date, Giorgio. Yes, we will see a lot of things from this date, and it'll give us a certain understanding of something that happened in Europe at that time. E guarderemo varie cose di questo tipo e ci darà un panorama anche di vedere per vedere che cosa è successo in Europa a quel tempo. Let's look at this image. It's not a complex image. I mean, in the sense, Georgia, it's pretty straightforward. What you see there, you know, is what is there. But in order to encourage yes, in order to encourage our seeing, let's look at it together. And I'd like each of you, any of you, to point out one element that strikes you in this picture.
E adesso concentriamoci su questa immagine, e è un'immagine dove tutti gli elementi sono abbastanza visibili, presenti, non nasconde niente in apparenza, e Asaf chiede ad ognuno di noi quale elemento risalta più alla vostra attenzione. So, as you have it, any one of you can unmute yourself and point out one thing, even if it's obvious. The thing that strikes me the most is that monkey that is trying to climb. Chris menziona la scimmia che sta provando a scalare la ruota. Even if it's going to be lifted by the movement. You can translate, Chris, why don't you translate yourself and be more precise, please? In realtà mi sta colpendo quella scimmia che si sta arrampicando, anche se in realtà con il giro della ruota in se stessa dovrebbe salire da solo. Però sembra che si sta sforzando. Good. So, yes, we have a wheel, we have these very different animals, and if I understand your impression correctly, Chris, there is some kind of a competition. He's trying to climb, he's trying to get to the top. Is that the impression you're getting from him? Yes, even if it's useless, anche se è inutile. Pointless, even if it'll go against his, I see, yes. So let's say for now there is competition, which should be precise. There is competition among these very different creatures to get to the top. Everyone wants to be king. Everyone wants to sit at the top, even though, of course, as Chris says, it's futile because the wheel will turn and so you will fall, even if right now you're at the top. Quindi è interessante, come ha notato Chris, che c'è questa ruota con questi animali diversi e che sono in competizione. Mettiamo che sono in competizione fra di loro per arrivare in cima alla ruota. E Asaf menziona anche il fatto che è abbastanza inutile perché comunque è una ruota dinamica, è una ruota che girerà e quindi un animale che è in basso andrà in cima. A related quotation to this from Rodney Collin. Una citazione collegata a quello che ha appena detto Asaf. L'immaginazione è una produzione continua di immagini di scarto, il sottoprodotto di percezioni passate che fluiscono attraverso e fuori dal cervello in un flusso privo di significato e ininterrotto. But, as Chris points out, so on the one hand, Rodney Collin says it is continuous and meaningless. Let's translate that much. Rodney Collin says that. Quindi Rodney Collin, come ha detto Chris, c'è questa inutile funzione dell'immaginazione. But at the same time, and I agree with you, Chris, the thoughts themselves do not consider themselves meaningless. You see, and the monkey is taking his fight very serious here to try and get up to the wheel. So on the level of each thought, Giorgio, they have high self-value, if you see what I mean. They consider themselves very important and serious, competitive. Sì, seguendo il ragionamento, anche gli animali nell'immagine simbolicamente rappresentano ogni pensiero di immaginazione, si danno una relativa importanza a loro stessi, sono importanti, valgono. What else do any of you see of note? Cos'altro vedete? Altre considerazioni? There is this strange, not precisely paradox, but like two things that are not in coherence. I don't know how to say in English. That there is this wide eyes open, and just behind a blind woman, like and
the impression of these open eyes, very like it seems that he pretends to be open eyes, and so there is this paradox, like this contradiction. This is what I want to say. Praticamente c'è questa contraddizione, no? Tra un uomo apparentemente con gli occhi aperti e forzatamente aperti, e una donna alle sue spalle cieca, con i capelli sopra gli occhi. Yes, thank you, Paolo. I want to propose, because of what you say, so because of what Paolo observes, there seem to be two separate things here. The eyes as windows are one element, but what's happening inside is separate, and as Paolo points out, can actually be completely unrelated to the open eyes. Grazie all'osservazione di Paolo, gli è venuta in mente ad Asaf che proprio come nell'immagine c'è la contrapposizione tra questi occhi aperti, come anche noi possiamo avere, nonostante spesso siamo in immaginazione, non stiamo guardando come la donna che ha i capelli coperti sugli occhi. Paolo, I want to propose that the woman has something to do with attention. E vuole proporti, Paolo, che la donna ha qualcosa a che vedere con l'attenzione. And as you point out, so if I'm paying attention, but my eye, so there are two requirements in order to see what is before me. If I'm paying attention, but my eyes are shut, I cannot see. But if my eyes are open, and yet I'm not paying attention, I also don't see. You see what I mean? So there are like two links in this chain that have to be aligned, or I do not see. Quindi ci sono due collegamenti a questa cosa. One, Asaf, one is the... If my eyes, so let's start with the first one. My eyes are shut. Even if I'm paying attention, I cannot see anything because my eyes are shut. Quando tengo gli occhi chiusi non pongo attenzione. Again, if my eyes are shut, even if I try to pay attention, I cannot see anything. Quando tengo gli occhi chiusi, anche se provo a porre attenzione, non vedo niente. Esatto. And then if my eyes are open, but I'm not paying attention, I still don't see anything. E anche con gli occhi aperti, se provo, se non pongo attenzione, non vedo niente. Here is a thought, again from Rodney Collin, about attention. E ora leggiamo questo pensiero di Rodney Collin sull'attenzione. L'attenzione ha il potere di trattenere in un campo fisso una certa materia invisibile o energia in stato molecolare, la quale senza attenzione si disperderebbe indefinitamente. It's a very curious thing, attention, yes? It's not the open eyes that cause the seeing, it is the attention or inattention, which is invisible, of course. We cannot see attention, but it's there or not. È interessante il fatto che quello che ci permette di vedere non sono tanto gli occhi aperti o chiusi, ma l'attenzione, se c'è attenzione o no. One thing for certain that you should have verified, even if you didn't formulate it intellectually in the past days, is that you cannot both pay attention to what is before you and daydreaming. Those two are mutually exclusive. I repeat, Giorgio, did I complicate? Okay. Yes, sorry. Yeah. So you cannot both pay attention to what is before you and daydream. Either you do one or you do the other. They're mutually exclusive. Quindi avremo notato che o poniamo attenzione, guardiamo, oppure siamo in immaginazione. Le due si escludono a vicenda, o c'è una o c'è l'altra. Esatto. Other elements. There's still more elements in this painting we haven't pointed out.
Altri elementi, ci sono altri elementi che non abbiamo ancora menzionato. It seems to be, from my point of view, kind of connection from the woman and the donkey, not for the just for the I don't know in English the term come si dice in inglese per il guinzaglio? Non lo so. The red... Yes, the red rope. Reins. Not only for Yes, not only for that, but seems to be connection. Even the expression, the closed eyes. The donkey seems to be eyes closed, like a woman. And I don't know. I feel this connection from these two. Mi sembra di vedere una sorta di connessione tra la donna e l'asino, non solo per il guinzaglio che la donna tiene l'asino, ma anche perché sembrano tutte e due, sembra che tutte e due abbiano gli occhi chiusi e non so, sento questa connessione fra loro due. Yes, and it does seem, Erminio, deliberate on the part of the painter. They seem like mirroring each other or supporting, almost collaborating in their blindness. Sembra proprio, come dice Erminio, che tra questo asino e la donna ci sia uno specchio quasi, un supporto a vicenda che non vedono, sono ciechi. Except that from the woman you can expect to do better, and from the donkey you can't, if you see what I mean. A donkey is a donkey, you know, it's a very mechanical animal. The woman is a human being and should be able to do much better than be blinded like this. So that would be the difference between them. E la differenza tra i due è che la donna ci si può aspettare di più. La donna comunque è un essere umano, ha un centro in più rispetto all'animale, che è un essere completamente meccanico. And it does seem that if the woman were to turn around and look through the eyes, if she were to make this motion, that would pull the reins and discipline the donkey. It does seem that the painter intended this, that if she does that, then the donkey will be disciplined. E questa cosa che sembra suggerire l'artista, che se la donna fa questo movimento, come ha segnato Asaf, la donna si effettivamente apre gli occhi e domina l'asino. Other things. Altre osservazioni? Asaf, Sì, Vincenzo. ho osservato che la donna non vede, l'asino non vede e c'è rappresentato la testa di una persona, di un uomo che guarda, ma in effetti guarda ma non vede. No, e quindi questo mi fa riflettere sul fatto che molte volte noi guardiamo, ma è come se dentro di noi funziona così, guardiamo ma non vediamo, perché quelle cose che dovrebbero essere attive dentro di noi non vedono, la nostra parte interiore non vede. Vince, aspetta, posso... Sì, traduco io, scusami, giusto? Figurati, scusa. Vincenzo mentioned the difference between the head of the man, seems the moon, right? That has these eyes open, then the woman, the donkey that are blinded. And there is this even in our daily life, this comparison between a blindness e Vincenzo, cioè cos'è che hai detto poi, questo paragone tra... We look, but we do not see, he said, right? We look, but we do not see. Vediamo, ma non prestiamo attenzione, sì. Vincenzo, sei mutato.
quella parte dentro di noi non vede. Cioè noi guardiamo, ma se quella parte dentro di noi, no, che noi chiamiamo attenzione, cioè proprio, cioè non vede, no? C'è una raffigurazione ancora più plastica, insomma, più reale. Tu guardi, ma non vedi in effetti, non vedi delle cose. Yes, as you see, but you are not paying attention. If there is this lack of element of attention, there is this. Yes, very well put. You look, but you do not see. Yes, guarda ma non vede. Is that how he said it? It's very well expressed. Espresso molto bene, Vincenzo. Guarda ma non vede. Sì. Grazie, Vincenzo. There are a few more elements I want to point out that actually you mentioned, Giorgio, in passing. You mentioned that this is the moon. It's obvious, but we should mention it. Yes, this is the moon. We know because of this crescent on the back. It's very clearly a moon. The whole, the whole head. Citiamo anche qualche altro elemento dell'immagine, come per esempio la luna, che sembra anche la testa dell'uomo, proprio la luna, e lo capiamo da quell'arco. Now, the moon, there is a reason the intellectual center is displayed as a moon. C'è un motivo per cui si è rappresentata la luna come il centro intellettuale, come la luna. And the moon, of course, can reflect the sun to varying degrees. It perfectly reflects the sun when it's full, and then imperfectly as it waxes and wanes, and then it doesn't reflect at all when it's a new moon. E la luna riflette a vari gradi il sole, la luna, la parte bianca che vediamo lì, e la luna riflette completamente il sole, e poi a vari livelli. To reflect is also used as to think, right? When you sit back and reflect. So let's translate that much. I think also in Italian, right? You would say, let's reflect on last year, right? That you use that for intellectual activity. It's an intellectual ability, reflection. E c'è anche questa parola riflettere, che può essere associata a questa riflessione della luce del sole da parte della luna, riflettere. It's such basic function for us. Yes, all of us are so used to having an intellectual center that we take it for granted, but it's not obvious. E è una funzione così quotidiana, usata, che la prendiamo per scontato, la diamo per scontato, anche se non è così. That I can ask you, Arminio, what did you have for dinner last night? And you can go, you're reflecting, you replaying, and I had this, I had pasta, I had pizza. That is because you have the ability to reflect, because you have an intellectual center. E è come se Asaf ti chiedesse, Erminio, se puoi pensare a cosa hai mangiato ieri sera, e te inizierai a riflettere, a fare andare a pensare a cosa hai mangiato, and yes, I missed the point. It's because you have an intellectual center. E quindi rifletterai proprio perché hai un centro intellettuale. If we took Paolo's parrot and asked him, what did you do yesterday? Now, of course, we could not communicate with him because he does not have an intellectual center. So it's kind of a hypothetical situation. But somehow, Paolo, if we could take a parrot and, somehow ask him, what did you do yesterday? They most likely do not have any comprehension of yesterday and tomorrow because those are abstract. They do not exist for them. E prendiamo invece l'uccello di Paolo. Nel caso dell'uccellino, se Paolo prova a chiedergli che cosa ha fatto ieri, non saprà rispondere. Non ha le concezioni astratte, per esempio, dello ieri e del domani. That's what I mean, Giorgio. Give us an intellectual center
You give us amazing power because we can now contain these things that don't exist immediately before us. We can contain abstractions. È veramente un potere interessante quello della funzione intellettuale che ci dà la possibilità di astrarre. But at the same time, if we do not employ this function, then it falls into this very counterproductive state of daydreaming. Employ, what's the meaning? If we do not use it, if we do not utilize it, then it kind of defaults to this. E se effettivamente non sfruttiamo questa capacità, cadiamo in questa immagine, nell'immaginazione. Okay, good. I gave you the following task to, in the past few days, to make this knowledge a little more practical and personal. Let's read this task. E Asaf ci ha dato come compiti nei precedenti giorni questo esercizio, leggiamolo. In preparazione a questo workshop invito ciascuno di voi a scegliere un argomento su cui abitualmente sognate ad occhi aperti, relazioni, carriera, finanze, salute, politica, sport, e a vietarlo ogni volta che si presenta. Qualsiasi altro argomento di sogni a occhi aperti può essere consentito. In other words, I asked you to get your woman together and have her start pulling at least a little bit. Yes, not all the time, but at least in one case, in one topic, to get her pulling this and disciplining the donkey and not just letting it do whatever it wants. E in un argomento specifico, Asaf ci ha dato il compito proprio di tenere e addomesticare quest'asino, quindi tenere questa redine, questo guinzaglio e non fargli fare quello che vuole all'asino. We will end the live broadcast so that we can share the observations which are more personal in private. Let's translate that, Giorgio, and then I'll wait for your signal. E concludiamo la live perché proseguiremo con le osservazioni nostre personali. Grazie, Giorgio. Grazie a tutti. E grazie a tutti. David, can you relieve Giorgio